Borokno ta Tipra Motha song nokrok kwrwi jaba naiwi rwjalaha. Borokno samung chalai rwnai nokrok hukrokno, hwnkhe borokni tongjaknai rokbo kwrwi, tongjaknai rok chajaknai rokbo kwrwi, hwnkhe borok naiwi rokbo tak chalai rwnai samungno. Thangnai robbaro bo thwijalaha, thwimani bo o 8ta rok wngnai na thwima rok. Thwinani twma kwlai? Thwinani ma ma kwlai bo, abo nok ari ganda hai oro. Nok ganda lai, boni ma ma kwlai ta. Hwnkhe nwng khe twma kwlai? Chwng bai thwimani robaro doctor twlang lai lang sarwi bo 7ta rok de kanai mama, 7ta rok kanai nana. 7ta 8ta swk wngno. Hwnkhe borok chwng twlang lai laha, oro chwng jeble chola ha, haphano chwng doctor chini bwkha bai chwng de hanai hi, ani bai no chwng mwthangnai hi doctor twlang lai laha. Borok doctor rok check khai nai laha, kwrwi khai sajak laha, borok postmortem khai di hi hwn laha, abo chwng khai lai liya. Hai khe chwng chini, chwng chwng tei phai phi laha ka bai no ba. Puila swkang media person no belai khe hambai ma rwo, tini oro chini rayo bisio phaiwi chini thwi thangjak Sobita Konya Jamatia ni nok nukhungo phaiwi tini coverage khai phaimani bagwi. Naidi chwng thangnai Robibaro thwi thangkha, omoni chwrai rok nugwi chwrai naibaidi jotono lukurok. Borok belai khe chukya chwrai, omo to 6 bosor, omo 13 bosor chwrai, o mangnwini buma bupha kwrwi kha, bupha wngkha 5 bosor age mayung bai katharwi thwikha. Tabok thangnai bwskang, thangnai o Roibar dino boni buma bo thwi thangkha, hwnkhe borok kwnwino tabok sorbohara. O sorbohara no chini TTAADC haphangni wngwi chini biskila bangmani chini CEM sir Purno Chandra bono kha soya wngwi bono chubachu khai phaikha, kombol panch khan tei tin bo rwphaikha tei chini ADC haphangno bo belai belai khe hambai ma rwo. Chukya jorao omo hai khe loge rwui chubachu khai phaimani bagwi tei chini bubagrano bo omono kha belai kheno kha bai khuk bai hambai ma yapharo. Twma hwnwi ba chini ha bubagrani nahormung omono chini kwrwi nukhungrokno nahorwi chubaui bwskango tilangwi tongo. Chini chwrai mangnwirokni bobisot ekdom kwrwi kha hinwi hwnmano. Borokni buma bo kwrwi kha, bupha bo kwrwi kha. Sorbohara khlaijak borok. Tabuk chwng TTAADC ni chubachu bai tini chwng oro phai chikon kisa chubalai phaijak. Chwng bono bwskango chini oro biskila bagmani wngwi YTF song bai chwng joto pal khlaiwi chwng borokno, borokni sradhoni swkang chwng borokno tang rwlainai hwnwi chwng uansukjak, chwng tang rwlai phinai, borokni samungni swkang tang lai phinai. Aswk sakni jotono hambai.